Ahee, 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 ahee. Na mi amukela ka channel ya Ndzali B loyi a vulavulaka hi yena Ndzali B. Namuntlha ni ta va ni kha ni mi byela hi ni ta va ni kha ni vulavula hi Philani exi ni tolovele Gagash. Ni ta va ni kha ni vulavula hi Philani ni mi byela na ku why a xave movha liya ende leswi a no khata hi ku vulavula just ni swi kuma somewhere. So before hi nghena mhakeni mi nyika 2 second ya ku like video na ku subscribe. Ni sure ku se mi nga va mi subscribe-ini mi nga va mi like-ini na video. Okay, timhaka hi leti Philani hi ta tsundzuka i kume mali ya i kume accident malembe ndzhaku like a na ha ri sure kambe rini. So sweswi ku hume mali ya patu ma ni twisisa a ni sure information va ri ku hume mali ya patu. So Philani like i le ku tikeriweni swinene hi timhaka ta mali like a nga na mali sweswo le ku tikeni swinene. So u boheka ku if a nga va na movha ni ta tsundzuka i xavise movha liya yehe liya vanhu va ka Gaza va yi vita hexe. So i xave lorry, lorry leyi yi nga va yi cost-a like vo ma 200K. So a nga ri na mali ya ku u ta kota ku afford-a like movha ya le henhla like mi nga va mi swi vonile va Benny Mayengani loko va kha va share va n'wi congratulate va kha va vula ku wait wa ha to famba hi milenge a ni yi lava ku fana na hina. So Philani a nga ri na like that movha liya ko va contact like wo kala plan ya ku a nga kuma mali ya ku xava movha yin'wana ya le henhla ku tlula liya hi ku i le ku tikeriweni swinene ende ma vona loko ri ka social media sometimes faneke i va na movha ende i na business a nge jikajiki hi lori liya. Se yo boha hi xiyimo budget ya yena yi ringana sweswi a nga na mali i na swikweleti swa ku tala that's why mi vona a rilela Makhadzi a rilela mali ya papa Rilani ka Makhadzi. So exi ta vuya ni ta vuya ka Gaza a hi sure ku hi swona mara va ri a hi contact movha leyi i yi xave ka mampela hikuva a karhi a tikeriwa hi timhaka ta mali. Ha if wa tala hi mina ni kombela u subscribe hi cheka na tin'wani timhaka ka podcast kwala ka channel ya hina timhaka ta ka Gaza hinkwato ti kona ahee ahee.